মিডিয়া বন্ধুসকল, পোনপ্ৰথমতে আপোনালোকক আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, যিহেতুকে যোৱা নৱেম্বৰ মাহত 16 আৰু 17 তাৰিখ দিনাখনে কাৰ্বি আংলং ডে হিচাপে যিটো উদযাপন কৰিছে, আৰু বিশেষকৈ আমি আজি যিটো সংবাদমেল আপোনালোকৰ জৰিয়তে আমি দিব বিচাৰিছোঁ, সমূহ কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আৰু লগতে আমাৰ যিসকল অতিথি, বিশেষকৈ মই আৰম্ভ কৰিব বিচাৰিছোঁ সন্মানীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক, কিয়নো তেখেতে যে 70 বছৰৰ পিছত যিটো নেকি আমি জিলা পাইছোঁ, এখন আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট, যিটো ডিষ্ট্ৰিক্ট পাইছিলে, সেই ডিষ্ট্ৰিক্ট দিৱস হিচাপে তেখেতৰ চিন্তাধাৰাত, বৃহত্তৰ চিন্তাধাৰাৰ জৰিয়তে আমি এই প্ৰতিষ্ঠা দিৱস হিচাপে উদযাপন কৰিব পাইছোঁ। কিয়নো আৰু এনে মুহূৰ্ততে তেখেতৰ যিটো চিন্তাধাৰাত যে বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী এটা ঐক্যভাৱে যাতে একটা জাতি আৰু একটা ব্যক্তিগতো যাতে বাদ নপৰে আৰু বিভিন্ন দল সংগঠনক একত্ৰিত কৰি পেলাই তেওঁ মানে কাৰ্বি আংলং শান্তি সম্প্ৰীতি মানে যিটো ঐক্য, সেই চিন্তাধাৰা লৈ পেলাই তেওঁ যিটো মানে এই কাৰ্বি আংলং ডে উদযাপন কৰিছিলে। বিশেষকৈ মই ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং CEM ছাৰক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। তাৰ লগে লগে মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ আমাৰ আমন্ত্ৰিত অতিথি, মুখ্য অতিথি হিচাপে যিটো নিফিউ ৰিঅ', Chief Minister of Nagaland, তেখেতে যে বিভিন্ন কাম থকাৰ পিছতো কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজক আৰু সমূহ কাৰ্বি আংলং ৰাইজক, সমূহ অসমত তেখেতে যিটো কাৰ্বি আংলঙৰ বসবাস কৰা জাতি জনগোষ্ঠীসকলক যিটো তেওঁলোকে যে আশ্বাস দিছে যে ইয়াত আহি পেলাই তেওঁ টাইম লৈ পেলাই যে কাৰ্বি আংলঙত উপস্থিত থকাটো তেখেতক আমি আন্তৰিকতাৰে আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ইয়াৰ লগে লগে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ MP, EM, MAC তেওঁলোককো যিহেতুকে এৰা নেপেৰাকৈ যে apor ahut laso alamthe abangke pakeng ponsi ilitum mesen pen klem pon nang pusi ilitum ahin pen ke choningri pon. অসমীয়া মই অলপ ব্ৰিফ কৰিম। অলপ যাতে হয়, তেওঁলোকৰ যিটো চিন্তাধাৰাত লৈ পেলাই কাম এৰা নেপেৰাকৈ কৰি দিয়াৰ কাৰণে, এটা কালাৰফুল এটা আনি দিয়াৰ কাৰণে তেওঁলোককো আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ। ইয়াৰ লগে লগে reception committee chairman, secretary general আৰু all department secretary, deputy secretary, joint secretary আৰু যিটো তেওঁলোকৰ কাৰ্বি আংলং 30 ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ষ্টাফ, তেওঁলোকে যে এৰা নেপেৰাকৈ মানে এক সপ্তাহ, এক মাহৰ আগৰ পৰা তেওঁলোকে লাগি থকাৰ কাৰণে যে আজি সফল হৈছে এই কাৰ্যসূচীটো। সেইকাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিটো 30 ডিপাৰ্টমেণ্ট, যিসকল তেওঁলোকে ছেক্ৰেটাৰীৰ পৰা আদি কৰি সকলো ডিপাৰ্টমেণ্ট মানুহবিলাককো আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো তেওঁলোকে মেইন এজেণ্ডা, যিহেতুকে মানে টুৰিজিমৰ ওপৰত কাৰ্বি আংলঙৰ বৃহত্তৰ এটা সৌন্দৰ্য জাগাত আৰু কাৰ্বি আংলঙত যেনেকে সৌন্দৰ্য আছে, এই সৌন্দৰ্যটো বাহিৰলৈ বলিউডৰ যিটো তেওঁলোকৰ স্থানলৈ যাতে বিয়পি পৰে, তাৰ চিন্তাধাৰাত তেওঁলোকে superstar Bollywood singer Sunidhi Chauhan মেমক তেওঁলোকে ইয়াত নিমন্ত্ৰণ কৰি, যিটো সুনিধি চৌহান মেমে কাৰ্বি আংলঙত 2.5 ঘণ্টাত এই প্ৰগ্ৰেমত তেওঁলোকে মানে গান গাই পেলাই ৰাইজক যে সন্তুষ্ট কৰাইছে, আৰু এইটো খুব আদৰণীয়, আৰু তেখেতক আমি সেইকাৰণে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগে লগে এইটো ইণ্ডিয়ান আইডলত যিটো ঋতু ৰিবা, তেখেতেও নিজৰ কাম এৰি পেলাই ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী এই প্ৰগ্ৰেমক সকলোকে তেওঁক মানে সন্তুষ্ট ৰখাৰ কাৰণে যিটো গান গালে, খুব সৌন্দৰ্য আৰু আমি আদৰণি কৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগে লগে HPCFৰ ফেমিলিসকলক আৰু all political parties, student organization, social organization আৰু মিডিয়া বন্ধু বান্ধৱীসকল আৰু আমি মৰমৰ আমাৰ সমূহ কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আমি এই প্ৰগ্ৰেমৰ সৌন্দৰ্য ৰখাৰ কাৰণে আৰু এই যে ইয়াত কোনো হাই কাজিয়া নাই, বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীয়ে ঐক্য হৈ যে উদযাপন কৰিছে, সেইটো হৈছে আমাৰ নেতৃত্বত, আমাৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত হৈছে বুলি সকলোকে আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ। আৰু এই ইয়াৰ কালাৰফুল দিয়া যিটো ইভেণ্ট মেনেজমেণ্টসকলে ইমান এটা সৌন্দৰ্য সুন্দৰ কৰি পেলাই তেওঁলোকে সজাই পেলাই যে ইয়াত মানে প্ৰগ্ৰেমটো তেওঁলোকে যে কৰিলে, পেণ্ডেলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, ষ্টেজৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, লাইটিঙৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলোকে কৰিলে। আৰু মই শেষত ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ, ইয়াত যে এথেনিক ভিলেজত যিসকলে ঘৰ নিৰ্মাণ কৰিছে, তেওঁলোকে নিজে নিজে আহি পেলাই তেওঁলোকে ঘৰ নিৰ্মাণ কৰাৰ লগে তেওঁলোকে যে কৰিলে, সেইকাৰণে মই বিভিন্ন জাতি, জনগোষ্ঠী, ধৰ্মীয়, ভাষিক সকলো কাৰ্বি আংলঙৰ বসবাস কৰা জাতি জনগোষ্ঠীসকলকো আমি আদৰণীয় আৰু অশেষ অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, যিহেতুকে কালাৰফুল এটা প্ৰগ্ৰেম হৈছে আৰু ছাকচেছ হৈছে। এনেধৰণে আগন্তুক দিনতো আমি সকলোৱে বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীয়ে ঐক্য আৰু সমান্তৰালভাৱে শান্তিভাৱে বসবাস কৰিবলৈ কাৰণে আমি আহ্বান কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Thek pensi talonlo, labangso ketalon pon along ilitum mesen pen ketalon ponji aphan pura ladak chief guest kehang angbong along pen, ilitum bangthom chief minister aphan kehang along pen, kaprek kaprek kam kedo kobojoi along pen, banghini abangphu chief minister atum nangle unji pusitame, inut abangphu chief minister nanglelo, alangli abangke Nagaland chief minister lo, aman kethepar Neiphiu Rio chief minister, alangliphan tame Nagaland chief minister aphan tame dak SPCF pen anchot kalisi, Karbi Anglong Autonomous Council hoi lapen Karbi Anglong arat song do-an ahin pen alangliphan tame kevang pen mesen a-program nangpachun pithek ko alangliphan ilitum dak Karbi Anglong arat ahin pen kurvangthu pajir ponlo. Lapen laso program along ilitum along dothulang MP Horen Sing Bey alangli sitame ladak program mesen kepachun ponji aphan dode sangse pen keklem pon lapen laso alogot along EM do-an abangphu lapen abangpi, MAC do-an abangphu lapen abangpi atum dode sangse keklem pen labangso mesen a-program kepachun ponsi la council along Team Karbi Anglong atum aphan sitame rat nelitum SPCF lapen Karbi Anglong arat ahin pen kurvangthu pajir ponlo. Lapen laso program along ansose ingsamjin pen kadokave kedo ponji aphan dak district administrative atum aphan ta DC lapen SP alanglitum aphan sitame ladak labangso program along alir acham pen chenglok ingsamjin pen law and order nang maintain dun lapen administrative aputhak pen mesen pen nang klem dun pusi alanglitum aphan kurvangthu pajirlo. Lapen la as a whole laso program 16 lapen 17 kecho kejun pen chenglok, artist aphan pen chenglok, do-an alohi pen chenglok, rat aphan an kepangri pen program mesen pen kepado pon thek aputhak pusi reception committee dak chairman lapen secretary general la kadokave atum aphan sitame members do-an atum aphan sita nelitum ahin pen choro ponlo. Laso alogot along dak Karbi Anglong along 30 department autonomous council along do, 30 department along ladak department secretary, deputy secretary, joint secretary, anparta officer up to ho aber a-level an ladak kachirapdun sakori keklem abangphu bangphi atum do-an aphan sitame labangso event program manage along keklem kachepaduk pen kepachun pon thek apot ning aklong pen alanglitum aphan sitame choro ponlo. Lapen laso program kejutsi arni ilitum dak Karbi Anglong arat aphan tourism aputhak pen itum along mesen ladak isi ahumpurti do, dak langmesen langmesen laso ansose kepachethang aphan ansose Bollywood achatai along sitame ilitum alongri longpat alam ta pachephan pen mesen pen ansose kepavang ponji aphan pu kehang pon a-singer, superstar singer aphan ilitum Suniti Chauhan abangpi aphan sitame ilitum along alir acham alon dopik pen alangli aroi ghonta bak do sangse pin pen Karbi Anglong arat aphan aning parong aning parun pro laso nangkelunpi jumesen jumesen alun nangkelunpi apot alangliphan sitame kurvangthu pajirlo. Lapen non Indian Idol along isi kachethang abangphu Ritu Riba aphan sitame alangli dak vang pen Karbi Anglong arat aphan jumesen alun kepalun nangkeparju pon pen alangliphan sitame kurvangthu nelitum ahin pen pajirlo. Lapen SPCF a-family dak organization along do-an atum aphan lapen all political parties, student organization, social organization, media abangphu abangpi lapen Karbi Anglong arat atum ladak alir acham pen ingsamjin pen chibhong chingchek avepin pen alon kepidun laso pachun pameka pusi la rat lapen song do-an atum aphan sitame kurvangthu pajirlo. Lapen ladak ilitum along la pandal stage event management atum aphan sitame alanglitum kachepaduk pen alir acham nangpipon pusi alanglitum aphan ta choningri ponlo. Lasi pini nelitum SPCF asong ahin pen press meet kepado nangkok adim abang lahenlo je kedamtang along konatne kopine jongsi masa obak kechok namde chet do pulo tangte, hala abangke ilitum kachepakeng seroi, kachethandun seroi abangsi akimeji pusi nelitum ahin pen kachoningrilo. Lapen anparta me konane jongsi kateng ne kaido, konane jongsi komane abangphu atum aphan jongsi kateng ne kaido.